Jangan melongo, jangan melongo, jangan melongo, hei, jangan melongo. Kalau melongo, ntar lu jadi bego. Jangan melongo, jangan melongo, jangan melongo. Waduh, pada mana orang ini si Garing? Pos kerja kosong begini. Aduh, aduh, kalau ada apa-apa. Wah, bing, jelek nih. Kamu telepon ada di mana nih bocah ya? Ada telepon bunyi. Siapa ya? Komandan duluan nih, Pak RT. Apa ya? Halo, Ring. Ya, halo, Dek. Ring. Ada di mana lo? Bisa ke pos ronda nggak? Kapan? Ya sekarang. Gue tunggu di sini, di pos. Siap, meluncur ke TKP. Kayaknya penting nih, buru-buru nih. Aduh, apaan nih ya? Lembek-lembek. Aduh. Apaan nih ya? Baunya aneh nih. Baunya nggak asing nih. Wah, tai ayam ini mah. Sulit banget dah. Buru-buru juga. Assalamualaikum. Siap, Komandan. Waalaikumsalam. Habis makan apaan lo? Tangan lu bau banget. Masa sih? Tadi Pak RT, saya habis mindo sama ikan pedak. Kok tangan lu bau tai ayam? Oh, tadi saya lagi jalan, gak sengaja saya kesandung. Kecemek dah tuh tai ayam. Ntar malam ronda kan lo? Siap, Teh. Itu kan emang udah jadi kewajiban saya. Asal ada jatah kopi sama rokoknya, Teh. Bisa banget lo. Makasih, Teh. Asal ada ginian lah. Saya jaga dari pagi ketemu pagi. Aneh sanggup, Teh. Ya udah merah sono lo. Gua ngeliat muka lu udah empat banget. Ntar malam ajak si Tisna ronda. Siap, Komandan. Laksanakan. Pis, Tisna, Pipis, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Ring. Nanti malam lo disuruh ronda sama Pak RT. Emang lo orang ngeliat gue lagi begini? Ya elah, gua tahu lo cuma acting doang kan, biar ntar malam kagak ikut ronda. Sembarangan lu, Ring. Nih lu pegang pala gua. Oh iya, sama panasnya nyampe pantat gua. Suwe lu, gua lagi sakit begini lu bercandain. Jadi gimana, lu mau ikut ronda kagak? Gimana ntar aja dah, kalau gue enakan gue ikut ronda. Ya udah, gua balik dulu. Ntar malam kalau badan lu agak enakan, jangan lupa ikut ronda, temenin gua dek-dek nih. Iya, iya. Jangan lupa ikut ronda ya. Mana ini ya, bocah? Jam segini juga belum nongol batang hidungnya. Ujung gusrak, kemana bae, jam berapa ini, Pis? Lu hari gini baru nongol. Ujung mengganjar gua. Udah gua di sini sepi banget dek, dewek. Gimana meriang lu, Pis? Udah enakan? Udah minum obat belum? Kok lu diem bae sama gua? Lu masih marah sama gue ya? Gara-gara tadi sore? Ya ilah, Pis. Ini cuma bercanda. Begitu gue diambil hati lo sama gua. Yaudah, begini aja dah. Biar lo kagak marah lagi. Gua traktir kopi dah sama makanan. Kali aja lu nggak marah lagi sama gua. Jelek banget adat lu. Udah sekarang begini aja dah. Kalau lu masih meriang, lu diem-diem di sini. Gua beli kopi sama makanan. Kalian gua mengidar, tapi ntar gua balik lagi. Lu diem-diem di sini, lu jangan kemana-mana. Ya, bis. Bisa, dia masih ngambek juga. Diem-diem. Jaga ini pos dan gondol orang. Gua ngider lu. Waduh, dia molor. Coba itu kalau warungnya digondol maling. Kan gua juga yang repot bagai keamanan bulak GG. Wah, tuh. Gua punya ide nih. Wah, wah, jain lo. Wah. Cuma ngecek doang. Wah, buset dah. Aduh, aduh, muka gua dijambak. Wah, aduh. Ngapain lo? Lu menjaga warung apa mau molor? Ngantuk. Ngantuk sih ngantuk. Kalau ngantuk tutup tidur. Kalau kemalingan warung lu, gua yang repot bagi keamanan. Waduh, waduh. Gua minta kopi, pesenin. Bungkus ya, 2. Enggak ah, lu mau ngutang. Belum mau tidur. Buset lah, gua bayar. Beneran. Hei. Shh. Bikinin. Bayar ya? Gua iya sama cemilannya kalian. Mau bayar tidur. Gua bayar, ya takut amat sih lo. Iya. Cepetan, tidur lagi nih. Asal tidur lagi, awas lo. Ini baru daun jambu. Ntar sapu tuh lo. Cepetan. Wah, ini rumah lu udah bikin malam. Lama banget lagi ah. Nih kopi lo. Udah nih. Waduh. Nih, Wina, kembalian ambil. Kembalian biji mata lo, yang ada kurang ini. Dia catet dulu. Ya, makasih ya. Begitu mulu. Ini mah sama aja gua ngeronda sendirian. Mana jatah PRT mah dibagi rata. Emang gua kagak tegaan juga masih tipis-tipis aja meriang. Duh, gimana ya? Nah, tapi kalau gua bagi berdua, keenakan si tipis. Ah, gua kantongin aja ah, kembaliannya. Bilang aja kalau ditanyain udah habis. Waduh, apaan tuh ya? Maling apa dedemit? Ah, masa iya? Kan kalau maling beneran, gua bisa berapa nih? Ah, penasaran gua. Woi, lu setan apa orang? Masa ini? Aduh, ampun, ampun dan, ampun, ampun, kakak. Ayo kakak ganggu, ampun, ampun, ampun. Sial di angkalan. Gua kira mau medik, lu taunya kucing. Bikin kaget aja. Aduh, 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 aduh. Enak-enakan ini tidur. Gua beliin kopi dia tidur. Wis, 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 bangun, wis. Gua beliin kopi nih. Ya udah, gua habisin ah jatah roti sama kopinya. Bener kata orang dulu ya, kalau habis makan mah bawaan ngantuk ini. Aduh, lagi juga udah pagi nih, dikit lagi orang mau ngaji. Lo kan ada mau maling aja segini. Ah, gua tidur juga dah. Aduh. Buset. Lu bau amat sih, Tis. Makan apa sih lu? Buset. Ini orang apa mayat ya? Kayaknya sih mayat nih. Nah, kulitnya aja udah angus. Siapa ya? Ah, yang bener aja ini bocah. Ring! Ring! Ah, habis ngimpok lo ya. Dikasih berapa angka? 2 apa 4 angka? Gua minta dong. Ngimpok-ngimpok muka lu kayak topo. Terus lu ngapain dong tidur sini kalau bukan ngimpok? Bagi gua dong, Ring. Kan lumayan kalau tembus. Gua juga bingung ini. Ngapain gua ada di sini? Ah, lu. Wis, kalau bercanda kira-kira dong. Kenapa sih lu? Kalau emang masih marah, tapi jangan cara lu begitu. Gua lagi enak-enakan tidur di pos, tahu bangun ada di kuburan. Kok bisa? Kok bisa? Lu yang mindahin gua ke kuburan kan? Kagak. Kagak apaan, semalam kan ngeronda kiriman kita berdua. Kalau bukan lu siapa lagi? Ngeronda? Gua kagak ngeronda, kagak dibolehin sama bini gua. Ah, gua kagak percaya. Gua mau nanya langsung ke bini lu. Sus! Sus! Ngapa sih lu teriak-teriak? Berisik banget kan di pasar. Kagak, gua mau nanya, semalam laki lu ikut ronda kagak? Lu nggak ngeliat laki gua lagi sakit? Kalau dia ngapa-ngapa, lu mau tanggung jawab? Lu mau ngobatin? Ah, lu memang sekongkol sama laki lu. Sekongkol apaan, Ring? Dari pos ronda ke kuburan jauh jaraknya, masa gua gendong-gendong lu ke kuburan? Iya juga. Terus semalam yang nemenin gua ngeronda siapa dong? Ring, ring. Ring, ring. Ring, ring. Ah. Siapa lo? Lu jatuh sini lagi, Ring. Ah, lu kagak ngeliat di samping gua tipis lu, nemen gua, aduh, ganggu aja. Bau amat sih pis lu.